어, 다 될래야. 도마 아주 몰람 쳔을이야. 지구 경비기. Więc najpierw chciałbym ofiarować moje pozdrowienia, przekazać moje pozdrowienia Goshir Gyaltsabowi Rinpoche, Gamowi Rinpoche, wszystkim nauczycielom, wszystkich tulków, wszystkim Kempo, tulku, całemu oceanowi Sangi oraz wszystkim mężczyznom, kobietom, którzy przybyli na to Kadziumynlam. Pozdrawiam Was wszystkich. Dzisiaj chciałbym kontynuować swoje nauki o mowach Dharmy Dusum Kempe. Czyli w skrócie mówimy o tej mowie Dharmy 6 rzeczy, czyli Dusum Kempa omawia 6 rzeczy, 6 warunków, które umożliwiają osiągnięcie pełnego przebudzenia. Pierwszym omawianym warunkiem jest wiara. Wczoraj omówiliśmy to, jak wiara i przekonanie może przynieść takie praktyczne jakby rezultaty, praktyczne korzyści. Dzisiaj możemy też omówić inne jakby zalety wiary. Na przykład możemy pomówić o tym, jak wiara wpływa na nasze życie towarzyskie, na nasze życie społeczne. W naszym codziennym życiu wiara pozwala w ogóle nam żyć w społeczeństwie. Jakby tak powinniśmy na to patrzeć, że wiara jest tym takim niewidocznym klejem, który spaja nas społecznie jako jednostki w jedno społeczeństwo. Żyjemy żywiąc wiele różnych rodzajów wiary i zaufania. Na przykład, kiedy udajemy się do szpitala, to musimy mieć wiarę i jakieś zaufanie do lekarzy, którzy nas leczą, tak? I musimy wiedzieć, że oni chcą naszego zdrowia, że chcą nas wyleczyć, i nie chcą nas zranić, prawda? Albo na przykład, kiedy oszczędzamy pieniądze, albo ciułamy jakieś takie banknoty u siebie w domu. Wierzymy, że w którymś momencie zbieramy tyle pieniędzy, że będziemy w stanie kupić coś wartościowego w przyszłości, coś ważnego w przyszłości, tak? Albo na przykład zakładamy depozyt w banku, czy w jakiejś inwestycji bankowej, albo na przykład podpisujemy jakiś kontrakt z jakimiś ludźmi, których w zasadzie nawet nie znamy, tak? Ale często podpisujemy z nimi kontrakt, podpisujemy z nimi jakieś umowy, wchodzimy w jakieś relacje biznesowe, albo społeczne, albo prawne. Samo w ogóle jedzenie posiłku w restauracji wymaga pewnej wiary, tak? Że ten posiłek nam nie zaszkodzi. Wiara jest nam potrzebna w ogóle, żeby funkcjonować społecznie, funkcjonować w tym świecie. Po drugie, ponieważ mamy wiarę i zaufanie, możemy tworzyć coś takiego jak pojęcie my. Czym jest takie pojęcie my, takie pojęcie przynależności do grupy? Czyli zaczynamy formować pewną grupę ludzi, którzy albo ufają sobie wzajemnie, albo mają zaufanie, mają wiarę w te same rzeczy. Na przykład są ludzie, którzy mają zaufanie do nauki, wierzą w naukę albo wierzą w demokrację.
jakby dzielą tą samą perspektywę, ten sam światopogląd, albo mają podobne cele w życiu, albo na przykład podobną aktywność, na przykład w zakresie ochrony środowiska, albo w zakresie jakby prewencji pewnych chorób, albo dzielą tą samą wiarę religijną, dzielą tą samą religię, mają tą samą wiarę w trzy klejnoty, albo na przykład lubią jeść wegetariańskie jedzenie, w podobny sposób żyją, więc albo na przykład my, Tybetańczycy, mamy podobne przekonanie, że bez względu na to, czy pochodzimy z Amdo, z centralnego Tybetu, czy z Kamu, jesteśmy Tybetańczykami. Tworzymy jakby jeden naród, który łączy ten sam język, ta sama kultura, te same przekonania, te same tradycje. I to pozwala nam, więc ta wspólna wiara i przekonania pozwala nam tworzyć takie grupowe poczucie poczucie, że coś jest. Innym zaś jakby praktycznym jakby wykorzystaniem wiary, takiej ogólnie wiary, jest takie wewnętrzne poczucie, że chcemy być dobrymi ludźmi. Czyli na przykład są w świecie tacy ludzie, którzy bez względu na to, czy ktoś na nich patrzy, czy ktoś ich obserwuje, czy ktoś ich widzi, czy nie widzi, jakby podążają za określonymi zasadami, trzymają się pewnych reguł i zasad i utrzymują pewne wartości. I nie potrzebują do tego żadnego sędziego, nie potrzebują tego robić dla innych. Robią to sami dla siebie. To wypływa z nich. Po prostu oni mają tą wiarę, że dobre rzeczy przyniosą dobre rezultaty, albo mają taką wiarę, że kiedyś w przyszłości społeczeństwo ich dobrze oceni, albo mają wiarę, że społeczeństwo kiedyś się im odpłaci, albo po prostu że historia ich oceni kiedyś w przyszłości, tak? We właściwy sposób. Więc często tego rodzaju wiara jakby utrzymuje w nich to wewnętrzne przekonanie, że powinni działać w taki nieokreślony sposób. I to wypływa z nich samych, nie musi nikt im tego mówić. To jest coś takiego, jakby ktoś miał jakiś taki wewnętrzną wagę w sobie, wewnętrzny głos, który im mówi, co mają robić, co jest dobre, co jest złe, przypominać im o tym, co warto robić, czego nie powinni robić i tak dalej. I w związku z tym ci ludzie nie czynią na przykład dobra albo nie stosują się do określonych reguł ze strachu przed karą, bo oni nie robią tego, tylko robią to sami z własnej woli, po prostu dokonują tego rodzaju wyboru. Sami z siebie dokonują takiego wyboru i to wypływa z ich wiary i przekonania. Ta wiara jest jakby podstawą tego rodzaju postawy. Więc w pewnym sensie jest to ich osobisty wybór, ale z drugiej strony jest to również pewna sprawa społeczna, to jest coś takiego, co tego rodzaju postawa i tego rodzaju przekonania często zbliżają podobnych ludzi do siebie, tworzą jakby tak w ten sposób, że ci ludzie zaczynają się nawzajem wspierać, że zaczynają jakby tworzyć określone warunki dla własnego rozwoju, jakby tworzą więzi między sobą. To jest tego rodzaju wiara ich łączy, tego rodzaju wiara jest ich jakby tworzy jakby kompas dla ich działania. To jest coś, czego inni ludzie mogą nie zauważać, ale oni sami będą albo
podobnie myślący ludzie będą zauważać w sobie i będą podejmować się określonych zadań i określonych aktywności w związku z tym. 근데 인주산에 딘드 이세기 배 킹데베 지조심이나 딘데베 지조데베 배 가르쳐야지 뉴바데바 춘지예바 Kiedy mamy jakąś społeczność, w której ludzie myślą podobnie, mają podobne wierzenia, mają podobne aspiracje, mają podobne marzenia, mają podobne zaufanie, to potrafią żyć ze sobą w harmonii. To mają jakby pewne idee i wartości, które ich łączą, które dodają też ciepła tej społeczności. Ta wiara i przekonanie są podstawą tej społeczności, jakby podstawą harmonijnego życia razem. Więc tego rodzaju wiara jest również ważna. Teraz przechodząc dalej do tych nauk dharmy o 6 rzeczach, Dusum Khenpa dalej mówił: uczeni wyjaśniają, że istnieją różne rodzaje wiary. Wiara w to, co należy poznać, czyli 4 prawdy, wiara w rezultat, czyli 3 kaje, wiara w karmę, przyczynę i skutek oraz wiara w podporę, 3 klejnoty. Jednak powiada się, że nie ma takiego rodzaju wiary, który nie zawierałby się w tych 3. Wierze dążenia, szczerej wierze oraz wierze zaufania. Dlatego tak ważne jest, by mieć wiarę. Jak powiedziałem już wcześniej, bardzo ważne jest, aby posiadać wiarę i przekonanie. Na przykład, ale czasami ludzie, którzy są jak uczeni, studiują filozofię, mogą wiedzieć i rozumieć logicznie bardzo wiele rzeczy, ale bez wiary sama tego rodzaju wiedza do niczego, nic w nich nie zmieni. Sama wiedza, że coś zostało tak powiedziane, a same rozumienie słów niczego w ich sercu, w ich umyśle nie zmieni. Dopiero wiara, że to, co zrozumieli, jest warte wprowadzania w życie, że to jest jakby prawdziwa prawda tak zwana, powoduje, że zaczną się zgodnie z tą prawdą zmieniać. Zaczną ją stosować. Więc można coś rozumieć, można o czymś wiedzieć, ale bez wiary to dopiero wiara nas poruszy. Na przykład możemy myśleć, ale sama wiedza, same zrozumienia nie sprawia, że zaczynamy myśleć: o, to jest naprawdę ważne, to jest coś, co powinienem mieć w swoim życiu, to jest coś, co powinienem stosować w swoim życiu. Dopiero wiara wywołuje w nas takie myśli, takie przekonanie. Więc samo rozumienie słów, samo rozumienie i logika, sama wiedza o tym czy o tamtym nie jest jakby, nie wystarcza. Możemy umieć wyjaśniać te słowa, możemy wyjaśniać dane nauki, możemy umieć wyjaśniać daną filozofię. Możemy wiedzieć, że jak zrobimy to i to przyniesie takie i takie skutki karmiczne i tak dalej. Ale jeżeli nie wierzymy w to, o czym mówimy, to nie będziemy stosować się do tych nauk, prawda? Natomiast jeżeli wierzymy w coś w głębi serca, wierzymy to, że to jest prawda, że to jest prawdziwe, że to jest to dopiero robi faktycznie olbrzymią różnicę w naszym życiu. Dusum Khenpa również mówił, że jest coś takiego jak wiara życzenia, szczera wiara i wiara zaufania.
Gampopa na przykład w jednej ze swojej mowy dharmy, nauk dharmy, omówił te trzy rodzaje wiary. Na przykład powiedział, że szczera wiara to jest wtedy, kiedy na przykład widzimy naszego guru, widzimy jego twarz, słuchamy jego słów, stoimy przed jakimś posągiem świętym i ciarki nas przechodzą, tak? I to jest, albo na przykład jesteśmy w takim świętym miejscu jak Bodh Gaya i czujemy tą energię i czujemy właśnie te ciarki na skórze. I to jest tak zwana szczera wiara. Druga to jest wiara zaufania, czy też wiara przekonania, że i to jest takie przekonanie, że bez żadnej wątpliwości usłyszymy jakieś dłuższe czy krótsze nauki Buddy i myślimy, tak, to jest właśnie tak, jak tu zostało powiedziane. To jest ta wiara przekonania. Trzecia, czyli wiara tęsknoty, czy też wiara życzenia. To jest wtedy, kiedy wykonujemy jakąś praktykę i mamy w sobie takie przekonanie, taką wiarę, że ja chcę to osiągnąć i dzięki tej pracy mogę to osiągnąć. Że wykonując daną praktykę, działając w określony sposób, osiągniemy dany rezultat. Więc jest to taka wiara życzenia, że jakby myślimy o takim krótko lub długodystansowym celu. Na przykład z tych trzech rodzajów wiary dla nas indywidualnie bardzo często i wiele ludzi posiada te trzy rodzaje wiary. Wielu ludzi rozwija tego rodzaju wiarę na widok swojego guru, kiedy usłyszy, czy też czyta jakieś nauki Buddy i również ma wiarę w rezultaty swojej praktyki, na przykład medytacji. Wielu ludzi mówi, że bardzo ważne jest oddanie, ale oddanie tak naprawdę jest również rodzajem wiary, prawda? Na przykład ósmy Karmapa na przykład mówił, że oddanie to jest termin używany w kluczowych instrukcjach, w instrukcjach do praktyki. Natomiast w tekstach filozoficznych to uczucie jest nazywane wiarą. Czyli wiara i oddanie to jest w zasadzie to samo, tylko po prostu opisywane z innej perspektywy. Kiedy opisywane jest z innej perspektywy, to używa się innych słów na określenie tego samego zjawiska. Czyli na przykład po tybetańsku oddanie to jest mugu, który składa się z dwóch sylab my i gu, mupa i gupa. Czyli jedno słowo mówi o tym, że nasz guru jest Buddą, a drugi gupa jest taką wiarą, że kiedy my będziemy mieli wiarę, będziemy podążać za tą osobą, my również staniemy się Buddą. Jest takim dążeniem. Nawet jeżeli będziemy musieli poświęcić temu życie, jakby oddamy się cali jakby podążaniu za tym guru, by osiągnąć, by być tacy jak on. Więc i na tym polega oddanie w języku tybetańskim. Więc to jest często tłumaczone jako szacunek, ale szacunek w tym sensie, że chcemy właśnie tacy być. Tak bardzo jesteśmy zafascynowani tymi jego właściwościami, że chcemy być dokładnie tacy sami. Mamy takie pragnienie, jakby takie postanowienie, aby to osiągnąć. Więc pamiętajmy, że oddanie to jest termin, który używany w instrukcjach do praktyki, natomiast w instrukcjach, w opisach filozoficznych i innych używa się tutaj słowa wiara i to dotyczy bardzo często, znaczy dokładnie to samo, to znaczy dokładnie chodzi o nam
무구 템포티 소소소 주바 냠네 제발라 때네 아니 게 Mikie Dodge też mówił, że oddanie, które wypływa ze studiowania i kontemplacji, że jest takie niestabilne, natomiast oddanie, które wypływa z medytacji, jest bardzo stabilne. Ono jest takie nieodwracalne. Na czym to polega? Gampapa w swoich mowach Dharmy wspomina o 4 przyczynach wiary, o 4 rzeczach, które tworzą naszą wiarę. Pierwszym jest wiara, tutaj mowa jest oczywiście o takiej wierze buddyjskiej, takim oddaniu do naszego lamy i takiej wiary buddyjskiej, tak? Pierwszą przyczyną jest czytanie sutr, jest rozumienie i sutr, czyli rozwijanie takiego szacunku i takiego przekonania, że to, co jest zapisane w sutrach, jest prawdą. Bardzo często zanim zaczynamy czytać sutry, najpierw składamy im dary, najpierw zapalamy kadzidło, modlimy się. Na przykład ja czytałem i studiowałem bardzo wiele sutr i tantr dotyczących Buddy Akshobi, związanych z Buddą Akshobią. I studiując te teksty rozwinąłem bardzo dużą wiarę w Buddę Akshobi. Więc zrozumiałem, że właśnie te teksty, te sutry i tantry pozwoliły mi rozwinąć taką więź z Buddą Akshobią. Albo na przykład wiele ludzi inspiruje do praktyki dharmy czytanie biografii Milarepy. One działają na nich w ten sam sposób. Więc to jest jakby pierwsza przyczyna, jakby źródło naszej wiary. Drugim źródłem naszej wiary są przyjaciele, dobrzy przyjaciele, którzy Mówi się, że kiedy przebywasz z niebieskimi ludźmi, stajesz się niebieski, kiedy przebywasz z czerwonymi ludźmi, stajesz się czerwony. Jest takie powodzenie w Tybecie. Więc ludzie, z którymi spędzamy czas, są bardzo ważni. Bardzo ważne jest, aby ci ludzie mieli taką wiarę i takie przekonanie. Więc jeżeli będziemy przebywać z ludźmi, którzy mają wiarę, którzy praktykują dharmę, to będzie wzmacniać naszą wiarę, naszą praktykę. To jest oczywiste, prawda? Trzecim źródłem wiary jest duchowy przyjaciel. I to musi być autentyczny duchowy przyjaciel, który posiada wszystkie właściwości duchowego przyjaciela, który wie, jak praktykować dharmę, który wie, jak szanować dharmę, który wie, jak działać zgodnie z dharmą, który wie, co robić, by osiągnąć wyzwolenie. Więc kiedy spędzamy dużo czasu z takim lamą, słuchamy nauk takiego lamy, to również rozwija w nas wiarę. Jest to taka wtedy kolejnym źródłem wiary jest medytowanie o śmierci i nietrwałości. Dlaczego? Dlatego, że że widzimy na własne oczy na co dzień, że śmierć i przemijanie istnieje, że to jest fakt. Znamy ludzi, którzy kiedyś żyli, teraz już nie żyją, prawda? Znamy ludzi, którzy kiedyś byli tacy, teraz już są inni. Znamy ludzi, którzy kiedyś byli zdrowi, a teraz są chorzy, albo kiedyś byli chorzy, teraz są zdrowi i tak dalej. Widzimy, że śmierć i nietrwałość jest faktem, więc to wzmacnia w nas przekonanie i wiarę, że to dotyczy również nas, po pierwsze, a po drugie, że to jest po prostu fakt, który powinniśmy jakby traktować poważnie i to jest
to również jest jakimś takim źródłem naszej wiary i naszej słowa Buddy, w Dharmę. Teraz jak zmierzyć naszą wiarę? Jest, musimy ludzie, którzy mają taką wiarę, którą mają takie przekonanie co do prawa przyczyny i skutku, co do śmierci i przemijania, myślą tylko i wyłącznie o dharmie i chcą działać tylko i wyłącznie zgodnie z dharmą i tylko i wyłącznie praktykować dharmę. Praktycznie angażują się tylko i wyłącznie w sprawy takie dharmiczne i tylko to chcą robić w życiu, a to znaczy, że rozwinęli właściwą wiarę. Teraz idąc dalej za tym, za słowami Dysuma Khenpa w tej mowie Dharmy, Dysum Khenpa przechodzi teraz do drugiej rzeczy, która jest ważna, czyli do prajni, do mądrości, do zrozumienia. I tak brzmi cytat z tych nauk. Jednak, nawet jeśli posiadasz wiarę, nic nie wydarzy się bez mądrości, czyli bez prajni, a więc prajnia jest tak samo istotna. Uczeni mówią o ludziach odznaczających się tępym umysłem, którzy kierują się wiarą. Jeśli brak ci prajni, to choćbyś pragnął nauczać dharmy, nie będziesz w stanie. Zdaje się, że nawet myślenie, że jest to właściwa rzecz do zrobienia, będzie trudne. Również fałszywym duchowym nauczycielem łatwo będzie cię zwieść. Więc Dysum Khenpa jakby podkreśla, że sama wiara nie wystarczy, musimy mieć i wiarę, i prajnię. Mówiliśmy już o tym, że sama prajnia, same zrozumienie i wiedza nie wystarczy, prawda? Że jak ważna jest wiara. Natomiast tutaj musimy pamiętać, że sama wiara bez prajni również jest błędem. W wielu tekstach mówi się, że kiedy mamy tylko wiarę, to nie wystarczy, że musimy mieć wiarę i prajnię. To jest tak, jak w wielu tekstach mówi się o osobach, które mają jakby takie przytępione właściwości, czy też zdolności i o ludziach, którzy mają takie zaostrzone właściwości i zdolności. I to jest, to tak właśnie jest z ludźmi, którzy mają samą wiarę, że oni mają jakby takie przytępione zdolności. Często o takich ludziach mówi się dzisiaj, że to są ludzie, którzy kierują się ślepą wiarą. Czyli ślepa wiara pojawia się wtedy, kiedy brakuje nam mądrości i prajni, brakuje nam zrozumienia. Że ta wiara nie opiera się na zrozumieniu, jest po prostu samą wiarą, czyli ślepą wiarą. Zatem sama wiara nie wystarczy. Sama wiara staje się taką ślepą wiarą, której brakuje zrozumienia, brakuje prajni. Poza tym, jeżeli brakuje nam prajni, to nie jesteśmy w stanie właściwie słuchać dharmy, czy też polegać na naszym nauczycielu, ponieważ nie jesteśmy w stanie w pełni zrozumieć, co ten nauczyciel, czego ten nauczyciel chce nas nauczyć. Bez prajni nie zrozumiemy nauk nam przekazywanych. Po pierwsze, nie będziemy mieli żadnego pragnienia, aby takich nauk słuchać, aby takie nauki otrzymać, a po drugie, nawet jeżeli je otrzymamy, to nie będziemy w stanie ich w pełni zrozumieć, a potem istnieje zagrożenie, że zaczniemy je błędnie praktykować, bo czegoś nie zrozumieliśmy i tak dalej.
자와데 응원수 주베 급소 제단 실로 마시엔 bezpradżni. 아니 현대달라래 진실로도 유하게 인가야 버려 Nie jesteśmy, czasami chcemy coś robić bezbłędnie, chcemy coś robić doskonale, chcemy coś robić, coś, co ma znaczenie. I bezpradżni, bez zrozumienia nie będziemy w stanie tego osiągnąć. Czyli na przykład, nawet jeżeli mamy wiarę w dharmę, jeżeli nie jesteśmy w stanie zrozumieć, studiować dharmy, zrozumieć słów tej dharmy, zrozumieć nauk nam przekazywanym, to nie będziemy w stanie zrozumieć jakby autentycznej wartości dharmy, nie będziemy w stanie jej dobrze praktykować. Jacyś fałszywi nauczyciele będą w stanie jakby nas przekonać, że jest inaczej, albo że oni wiedzą lepiej, albo że i tak dalej, i tak dalej. Łatwo popadniemy w taką pułapkę tych fałszywych przekonań, fałszywych nauczycieli. Dalej Dysum Khenpa mówi, zatem mistrz Akshayamati powiedział, mędrzec nauczał tych wszystkich elementów ze względu na pradżnię. Powiedziano, że dhyany i radosny wysiłek są przyczynami mądrości. Przeto ci, którzy pragną uśmierzyć cierpienie, powinni rozwijać pradżnię. Więc tutaj Dysum Khenpa jakby powołuje się na mistrza Akshayamati, który tak naprawdę to było jakby inne imię Shantidevy. Jest na to bardzo wiele dowodów, że Akshayamati to Shantideva. Na przykład Dhyana Vajra napisał taki znany komentarz do Bodhicharyavatary, który teraz znajdujemy w Tendziurze, znajduje się w Tendziurze i w tym komentarzu mówi się, że mistrz Akshayamati, otrzymawszy odpowiednią przepowiednię, osiągnął siddhi szlachetnego Manjushriego i tak dalej, i tak dalej. Z tych słów rozumiemy, że Akshayamati to tak naprawdę Shantideva, że tutaj chodzi o Shantidevę, że Akshayamati i Shantideva to ta sama osoba. Również w biografiach mistrzów Kadampy mówi się, że mówi się o Manjushrim i Akshayamatim, czyli w kontekście właśnie Shantidevy. I te teksty, te komentarze Kadampy również jakby pokazują, że Akshayamati to inne imię Shantidevy. Jest też taki wielki komentarz do Bodhicharyavatary Prajna Karamatiego, w którym mówi się, że autor Bodhicharyavatary był wielkim panditą, napisał ten niedościgniony traktat o postępowaniu bodhisattwy i dlatego chwalimy go określeniem Akshayamati. 아니 자배양을 이제 로드 미세바 사송. 데 로드 미세바 사디 Teraz ta modlitwa do Akshayamatiego znajduje się w linii ślubowań, w modlitwie ślubowań do linii ślubowań bodhisattwy. I tam pojawia się właśnie to imię Akshayamatiego. W gruncie rzeczy chodzi właśnie o Shantidevę. Więc tak czy inaczej, Dysum Khenpa powołuje się tutaj na Akshayamatiego, czyli na Shantidevę i przytacza cytaty z Bodhicharyavatary, w którym Shantideva mówił, że Buddha nauczał, że wszystkie przygotowania, czyli wszelkie przygotowujące praktyki dharmy wykonuje się po to tylko, aby rozwinąć pradżnię. Shantideva bardzo często, bardzo długo nie nauczał dharmy, bardzo
wydawał się takim bezużytecznym jakby uczniem, który nic nie robi i jakby dla jaj dzisiaj byśmy powiedzieli. Inni studenci posadzili go na tronie, poprosili o nauki dharmy, a on wówczas uniósł się nad tym tronem i wyrecytował Bodhicharyavatārę i wielu później nazywało go właśnie Akshayamati, czyli Bodhicharyavatara uczy nas również, że jest taką esencją, takim jednym wielkim wykładem jakby tej ścieżki Mahajany i ona uczy nas tego, że ścieżka Mahajany praktycznie skupia się na 6 paramitach. I z tych 6 paramit, paramita mądrości, paramita pradżni czy zrozumienia jest najważniejsza. Mówi się, że wszystkie inne właściwości bodhisattvów powinny być jakby zabarwione tą pradżnią. Ta pradżnia powinna im wszystkim towarzyszyć. Inaczej one w ogóle nie będą tymi paramitami. Na przykład jeżeli praktykujemy szczodrość, to ona jest tylko szczodrością, tak? Znaczy podarowanie komuś czegoś jest tylko szczodrością, natomiast jeżeli ta szczodrość jest połączona z pradżnią, czyli połączona z pradżnią pustości i ze świadomością, że nie ma żadnego ja, nie ma żadnego ofiarowującego, ani ofiarowywanego, ani przedmiotu ofiarowania, to wtedy ta szczodrość staje się paramitą szczodrości, a nie samą zwyczajną szczodrością. I tak dalej. Więc poza tym wszystkie te po kolei pierwsze, czyli te wcześniejsze paramity prowadzą do rozwijania pradżni. Czyli na przykład szczodrość pozwala nam rozwijać jakby gromadzić zasługę, która jest potrzebna do rozwinięcia pradżni. Pilność pozwala nam osiągnąć różne rzeczy, które są ten rodzaj osiągnięcia pozwala nam rozwinąć później pradżnię. Czyli etyczna dyscyplina pozwala nam osiągnąć spokój umysłu, czyli odradzać się w świecie do bogów i ludzi, które są podstawą rozwijania pradżni. A z drugiej strony ta pradżnia później powinna towarzyszyć tym wcześniejszym paramitom. Bardzo często Shantideva jakby podkreślał, że ci, którzy chcą naprawdę wyzwolić się z samsary, muszą rozwijać pradżni. Pradżnia jest podstawą zrozumienia pustości i braku ego, braku ja, pustości zjawisk zewnętrznych i mentalnych, i wobec czego ona jest podstawą przebudzenia, podstawą wyzwolenia. Bez pradżni wszystkie inne paramity są jakby pozbawione oczu. Dalej Dusum Khenpa na przykład mówił, a więc mądrość jest ważna, czyli ta pradżnia jest ważna dla pragnących uśmierzyć cierpienie samsary. W paramitach powiedziano, bez pradżni tych 5 pozbawionych oczu paramit nie ma przewodnika, nie mogą więc osiągnąć przebudzenia. Gdy są całkowicie przepojone pradżnią, znajdują oko i zyskują imię. Jeśli naszym dobrym czynom nie towarzyszy mądrość, przypomina to osobę od urodzenia niewidomą, której brak przewodnika nie może stać się przyczyną przebudzenia, nie można nawet nazwać tego paramitą. Bez względu na to, jak wiele zasługi zgromadzimy, oczyszczając z plamienia, gromadząc, czyniąc dobro i tak dalej, bez pradżni nie osiągniemy przebudzenia. Możemy równie
Możemy studiować, ale nie rozumieć. Czyli możemy czytać bez zrozumienia, bez prażni i to też do niczego nie doprowadzi. Możemy odrodzić się jako człowiek, możemy być szczodrzy, możemy mieć wielką pilność, możemy być bardzo etyczni, bez prażni. Te rzeczy nie staną się przyczyną przebudzenia, nie będą prowadzić nas do przebudzenia. A z drugiej strony, jeżeli prażnia będzie towarzyszyć tym wszystkim aktywnościom, tym wszystkim praktykom, to każda najmniejsza z nich będzie prowadziła do przebudzenia. Czyli szczodrość będzie samą szczodrością, jeżeli będzie towarzyszyć i jej prażnia będzie paramitą szczodrości. Pilność będzie samą pilnością, ale jeżeli będzie towarzyszyć jej prażnia, będzie paramitą pilności i tak dalej. Kiedy urzeczywistnimy brak ja, kiedy urzeczywistnimy pustość, wówczas w zasadzie każda rzecz, jaką robimy, każda przyczynia się do rozwijania, jakby prowadzi nas na drodze ku przebudzeniu. Wielu poprzednich karmapów angażowało się właśnie w tego rodzaju drobne działania, które były bardzo znaczące, właśnie dlatego, że towarzyszyła im prażnia. I wielu z nich powtarzało, że prażnia jest najważniejszą z paramit. Rozwijanie zdolności rozumienia jest największą z paramit. Inaczej jesteśmy ślepi. Bez prażni te wszystkie działania, takie jak szczodrość i pilność, będą sprawiały, że będziemy gromadzić zasługę, ale ta zasługa nie będzie prowadziła do przebudzenia. Będzie prowadziła na przykład do odrodzenia w świecie bogów, ale nie będzie prowadziła do przebudzenia. Dopiero dzięki prażni wszystkie te działania stają się paramitami, czyli pozwalają nam na transcendencję, na przekroczenie samsary. Z prażnią, jeżeli mając prażnię, mając to zrozumienie, mając to urzeczywistnienie pustości i braku ja, to wówczas nawet ofiarowanie jakby jakiegoś malutkiego kawałka jedzenia bezdomnemu psu prowadzi taki mały gest szczodrości prowadzi do przebudzenia. Kiedy chodzimy do szkoły, kiedy studiujemy, to jest bardzo wiele, uczymy się bardzo wielu rzeczy. Ale pośród nich prażnia, zrozumienie, czy też wiedza wypływająca ze słuchania i rozmyślania i medytowania nad naukami dharmy jest najważniejsza. Czyli tego rodzaju prażnia, tego rodzaju mądrość i zrozumienie pozwala nam rozpoznać, to jest złe, to jest dobre, to jest błędem, to przynosi nam autentyczną korzyść. Właśnie tego rodzaju prażnia jest najbardziej wartościowa. Czyli egzaminowanie, rozmyślanie nad naturą naszych działań, nad naturą, nad przyczyną i źródłem naszych błędów, naszych klesi, naszych na przykład możemy wiedzieć, że emocje są złe, ale taka prawdziwa prażnia pozwoli nam zrozumieć, że te emocje wypływają z podstawowej głupoty, z podstawowej ignorancji, a ta podstawowa ignorancja bierze się z braku autentycznej prażni. I ta wiedza, ta prażnia jest dla nas dużo bardziej wartościowa. Więcej o tym w następnym wykładzie.